meqqren. D irgazen aṭas fell-awen. Ad poser la question. Di la Kabylie, anwa i yezyen? D tameṭṭut neɣ d argaz? Teqqar dihi, d tameṭṭut. Arwaḥ ad tt-yersen, kkes lmakyaj-im, ad nwali ad tecbeḥ. Imi d-nnan ihi, ad d-rnuɣ yiwet. La différence entre un homme kabyle, mačči am kullec, neɣ tameṭṭut kabyle. Ad truḥeḍ ɣer urgaz kabyle, ad s-tiniḍ, hey, d mmi-s n Dda Qasi, wagi d lecɣel. Iḍelli, ixdem accident, tura yemmut, coma, tura ad t-id-awin. Amek, mmi-s n Dda Qasi amecṭuḥ-nni, yerḥem Rebbi, yemmut akk. Tameṭṭut kabyle, ttehḍer ɣur-s asma d lecɣel. Déjà tetteddu ɣur-s, ad s-tiniḍ tura d leḥzen ad teḥzen. Amek? Ah, mmi-s n flan, aniwa? Mačči d Dda Ḥemza i d-iɛeddan. Iɛawen-aɣ di ɣadda. Yeswa lqahwa? D winna, mmi-s n Dda Qasi. Ah! Yemmut! Ah! Dɣa tanzut. Mmi-s n Dda Qasi yemmut! Ṭawamir, ddayen, axlul, kullec yedda. Netta d lekdeb. Ṭawamir, ad nuɣal, argaz aqbayli, ad s-d-tawiḍ lferḥ, lḥaǧa ṣṣfa. A Muḥend, azekka ad nɣal Mɛetub Lwennas, ad iṛḥem Ṛebbi di ddunit n umreẓ. Aw, ṣṣeḥ, ddiɣ ihi, azekka ad nferreǧ tameṭṭut kabyle. Ad nferreǧ. Azekka ad nɣal Mɛetub, ad iṛḥem Ṛebbi di ddunit n umreẓ. Ad ttikiɣ yiwen stiki. D taǧaret-inu. Ttnaɣ tisniyin, tisniyin, tisniyin. Tagi ur ttxemmim. Ah, ad nuɣal argaz aqbayli ma d-iɛreṣ. Amek a ṭumubil, imagine-it-id, ha? Yiwen rjul yuli akka, deg wasif, ṭṭala, addu, addu d aḍar. Ad ijbed akk nnefs akk, l'administration. Ad ijbed ṭṭabiɛa, atcu! Ad yaweḍ sciences politiques uxlul-nni, yezmer ad terbeḍ fell-as merra. Par contre, tameṭṭut kabyle ma d-teɛreḍ, surtout ma di l'université teqqar, ala, ala, d taḥkayt. Teqqim akka. Ijeǧǧigen i tefsut. D'ailleurs, tella yiwet lḥaǧa. Yiwet tikkelt nruḥ nekk d yemma ɣer restaurant. Ɣer restaurant chic, c'est-à-dire, jbad la bourse. Ṭṭerqer-as i yemma, ruḥ-d, kan di ṣṣeḥḥa. Iḍaɛ di ɛesnawa. Jbad la bourse, nniɣ-as i yemma, ad tedduḍ ɣer ḥaǧa di restaurant luxe. Nekcem ɣer restaurant luxe, neqqim nekk d yemma. Yusa-d usirfer, d acu yesɛa, baḍaḍa, rruz, maqarun, cawin. D'ailleurs, tella yiwet sihin akkin, d taqcict féministe. Ad nuɣal arma d din, xdem akka. Oh. Oh. Addis. Ini-as usirfer-nni, d wabba d aɛbas. D'ailleurs, mi qqimeɣ ttṛǧiɣ ad d-taweḍ lmakla, ttxezzireɣ akk l'architecture n restaurant, c'est la première fois que je vais restaurant chic, quand même. Ẓriɣ amek. Kul sandwich gratuit, bien. Mi yella. Ma d tameddakelt-iw gratuit, tuɣal tḥemmel-itt. Zik tettarra-d, tḥemmel-itt. Qqimeɣ ttxezzireɣ akk l'architecture n restaurant-nni, acu i d-temmekta a Ṭumaḍ? Tameɣra n gma di la salle. Yay, sinima! Mmektaɣ tameɣra n gma di la salle. Ass-nni, asmi zewǧent akk yessetma akk deg uxxam aqdim i nezdeɣ, jamais di lḥayat-iw di tmeɣra nesɛa ɣas yessetma 12, tis 13 i izewǧen di tkuzint-nni. Toujours s ṭṭabel ifuḥa, ur nessexṛ jamais ṭragi. Ass-nni di la salle i fehmen gma. D'ailleurs, l'anniversaire-inu, ameɣra, fihmeɣ, yedda-yi di lxeṭṭi. Fkan-iyi-d akustim, takravat-nni kan, ccɣel mmuten lehna, juste. D'ailleurs, c'est la première fois que ṣṣbeḥ ttḥerrikeɣ-tt. Ttbujiɣ-tt akk lferḥ, kullec. Qqimeɣ dinna, ttxezzireɣ. Achanteur yettɣenni, tiqcicin. Teẓram, DJ neɣ gala, taqcict entre 14 ar 15 ans à peu près. Ma tecḍeḥ amek? Titi, ad d-iniɣ lḥaǧa. Ẓriɣ, xaṭer di tesnawit teqqar première année. Teẓriḍ amek i ttalasen lɛaǧeb da, ɛecqeɣ din ara ingiz neɣ iqqim. Ass-agi ad d-iẓer lalla-s. Ɛezdin Derbuka. Dqiqa kan ad nwali amek i yecḍeḥ. D'ailleurs, amek? Ad teddimaṛi. Am akken ad tebṛuci la trisiti. Attan. Ẓran-k? Iwala-yi, iwala, iwala-yi. Ad nuɣal tlawin entre 20 ans et 30 ans. Dinna remarque leḥwayeǧ xaṭer. Deg mi yeddimaṛ, enchanteur, yeux fixés. Bac ad tt-id-ixẓer, ad tt-id-ixẓer, dommage. Tenna-yas-id tmeddakelt-is, ad d-tɛeddi kan la chanson-nni, ah? Ad tt-nerwi. Ad tt-terwim yid-i. Amek i ceṭṭḥent tlawin gar 20 ans d 30 ans. Yak. Serreḥ l'ambiance. Ay! C'est bon. D'ailleurs, ma ceṭṭḥent, wehmeɣ ayɣer ttxeǧǧireḍ akka. D'ailleurs, ruḥ akka kan yiwen upuṭu, tceṭṭeḥ akka kan yesɛa wahu cbiḥeɣ ara. Yaɣ yiwen upuṭu. Achanteur-inu, ass-agi ad t-id-slegmeɣ, yedda-d lɣi qqersen. A tin akk i yesseḍsayen! D jida. Jida teqqim f ukersi, rran-as lpayas teḥzen akk, ma ad temmut. La, as-iḍ-agi, mačči d taḍuṛa, sɛiɣ lǧanaza. Ad slan iḍebbalen jida. Kkes lpayas, kkes kullec. Tfehmeḍ? Tewwet akka yiwen ufus, terna-yas wayeḍ akka, tecɛewj tamgerḍt-is, cwiṭ n liṭa. La salle meqqret, waḥed lǧil yesɛa, tewwet-d yiwet n ṭṭara. Ban, ha-tt-an kan a Huzma, wah! Ass-agi lexmis ad teṛǧu medden, taf iciwi kullec, taf ɛziz di medden. Ṭayeb, ḥebs-itt-id yemma. Tenna-yas, "Ixef i therkeḍ?" "Ah, lukan yili baba." Ass-agi, ah, ad terwi. A tin akk yelhan di tmeɣriwin, txuṣṣ yiwet lḥaǧa. Toujours di tmeɣra, d tabyur isekṛen. Qqimeɣ akka zdat tewwurt, yusa-d Ɛmara Amur. Yawdin akka yettnaxdam Ɛmara. Taqerɛet n ccrab. Tuni crika n usa-d ṣṣal. Kien yettbaṣ yuɣa yedda xaṭi tiẓeḍ ad yettkeyyif zman. Yedder mazal tura i tella. Ɛmara amek i yettwaxdem? Akked Maḍ. S yerra-d. Yejder upuṭu iman-is yettarra-d, ur d-ffiɣen iriri. Ziɣ yettarra ar daxel. Ɛmara, asird n tmurt azeggaɣ yuli mi yedda. Iḍarren-is, ccikula. Sekra akka di ṭṭuku, ma tecfam-asent. Akked uṭibardeur, d aberki, deg uɣebbar, yettkuli liṭar, jamais yekkes-it. Cɛer dagi chevalier, dagi kripi. La, la, meskin, ẓer isekṛaniyen toujours, ad tessnen ad ttun iman-nsen. Ṣafi, ad d-iwweḍ bac ad yecḍeḥ, ad bqaw ɛla xir. Amek i yecḍeḥ?